Tikupasireni zimene ayankhula Bon Kalindo lero pa 14 July, Sunday. Zafika pokuti a Bon Kalindo akati asayankhule tsiku tsiku ndikudutsa sakumamva bwino ayi. So posachedwa pompa tikupasirani zimene Munyengo yong'alula pa Chisande pa 14 July 2024, ine ngati purezidenti wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, mundisiyeso nding'alule, ndinene chilungamo chimene chikuchitika, ndipo chilungamocho chiyende ngati madzi. Ndipo ine sindimaopa wina aliyense, sindizaopa. Agogo anga, tikupita ku Mzuzu, titafika mu Chikangawa, anandiwuza kuti, "Eliasi, kuti uzakhale bwino pa dziko lapansi, uzikonda kunena chilungamo." Ndikunenatu agogo anga, tikupita kucheza, kocheza ku Mzuzu, tikudusa mu Chikangawa, anandiwuza kuti osaopa, osakhala ndi mantha, osafoka, osanjenjemera, osaphethira, makamaka mu dziko la democracy. Ndipo ine ndizang'alula, ndipo nding'alula pakana wina aziwombera yekha, chifukwa kumene kukupita kutu wina wache aziwombera ngati sasamala. Ndiye uthenga wanga walero ukupita kwa iwe wa MCP amene ukuziona ngati ndiwe wamuyaya. Ukupita kwa iwe wa MCP amene ukuona ngati dziko ndi la amako kapena ndi la ambuyako. Likupita kwa iwe wa MCP amene ukuona ngati ndiwe minista woyamba muno mMalawi, kuyiwala kuti kunali maminista ambuyomu. Ikupita kwa iwe wa MCP membala, supporter, amene ukuona ngati zanu zonse zili bwino ndipo Amalawi akukondwa. Uthenga wanga ukupita kwa iwe wa MCP amene siukuona kuti Amalawi akuzunzika muno mMalawi. Uthenga wanga ukupita kwa iwe wa MCP amene ukuona ngati aliyense akukuyimbirani m'manja. Uthenga ukupita kwa iwe wa MCP, makamaka inu akuluakulu amene mukuzunza anthu. Tikunena panopa, abambo Zakariya Moviwa ndi anzawo amene anapumapo ntchito akuzunzika, mapensioners. Mukakaona status yawo ya mapensioners, iniyo mukhonza kulira. Ndikunenatu ndiyo wa MCP amene ukuona ngati kapena china chilichonse sichizatha, koma muziwe kuti kunja kunoko Amalawi ali pa mkwiyo waukulu, ndipo Amalawi akufuna atalankhula, ndipo Amalawi azalankhula, ndipo siku lake ndi limodzi. Chifukwa iweyo wa MCP, iweyo ukuona ngati Amalawi ndi opusa kwambiri. Amalawi tisiopusa. Lilipo siku lina lake limene inu muzadabwe, muzakhale very shocked Amalawi akulankhula. Ndikulankhula ndiwe wa MCP amene ukutuma maactivist opusa, maactivist, mame activist, ndiye kuti azilankhula zambirimbiri za mgwirizano wa iweyo ndi UTM. UTM tuyatuluka mu MCP, mwina simukuziwa, ndipo palibe amene akuachita control kapena akuachita own a UTM. A UTM ndi chipani chawo paokha, ndipo atuluka mu mgwirizano. And lero iweyo wa MCP uzipase ulemu limodzi ndi maactivist ako, muzipase ulemu, ndipo a UTM asaoneke anthu ofunika lero mutawazuza nthawi yonseyi. Kodi aya nthawi yonseyi a UTM amazunzika, munali kuti? Mumawanyoza, simmachita recognize m'misonkhano. A UTM amati akabwera m'misonkhano mwanu amakhala ngati agalu. A UTM amakhala ngati azatenge. A UTM amakhala ngati akuzikakamiza kuti ali mu mgwirizano. Chikhalireni chokupanda UTM yo ndi malemu Saulos Chilima, afisi iniyo simukanalowa mboma, anthu iniyo simukanawulawa upurezidenti. Koma mutalowa mboma, mugwirizano wa ndiwolose ndikakutafune, mwakhala mukuzuza anthu amenewa. Ndipo lero mmene a UTM atuluka, musapite pa ujeni, pa phiri ndikumakalata zambirimbiri mutatuma maactivist anu. Amene mu amalankhula ngati ni ma spokesperson anu, amene mwapasa ndalama, amene adya zulo nkhuku, amene mwagulira magalimoto, enawo kwawo kumtundu kwawo sanayambe alawapo magalimoto. Ndiye musatinyase iyayi. Kutuluka kwa UTM kusakudabwiseni. Kutuluka kwa UTM, musalankhule zamwano, chifukwa lilipo siku limene a UTM ndi Amalawi atalankhule. Ndangofuna ndikupaseni warning inuyo a MCP, kunena kuti musatinyase inuyo. Tazingopitirizani kuba ndalama zimene mukubazo, chifukwa tundiye maminista amu MCP mukuba makobiri kopya. Kampeni yanu imene mukufuna kuphaniranayi, chifukwa Amalawi ambiri simukudziwa ngati kuli mavuto amavuto, ngati kuli chipani chimene anthu ati aphane, ndiye ndi cha MCP. Pakali pano tikunena panopo, aliyense amene akupanga nawo kampeni ya ku convention kuti akatenge maudindo, ndiye anthu akuba ndalama kopsa, kupereka ndalama kwa madelegates. Ndikumadabwa kuti kodi imeneyi ndi bajeti ya ziko atiko ndalama za kampeni? Ndipo Amalawi, ndikufuna ndikuwuzeni, musanyengedwe. Ziko ili silili bwino. Anthu awawa ndiofunika aole matewera awo, azipita kwa amawo. Awa osadzawapasanso chance chokuti alamulire ziko lino, chifukwa ndiye kuli kuba, kuli kuba. Ndipo tikunena pano, ndalama zina zapezeka ku Zambia ndi anthu okuti ndi akunja. Ndikumadabwa kuti ndalama ya Malawi ikamapita kunja sumayigwirisira ntchito. Lero ndalama ya Malawi ikupezeka kuti ili ku Zambia, yagwidwa. Tithokoze ma authorities aku Zambia kuti mwagwira ndalama ya dziko la Malawi, makatoni makatoni opambanira 20, mutazaza ma millions a ndalama zimene zikuvutikira anthu kuno ku Malawi, ndalama zimene zikanagula mankhwala muzipatala, ndalama zimene zikanamanga misewu, ndalama zimene zikanathandiza madepartment osiyanasiyana. Lero tikunena pano, kwakwanano tsopano, yakwanano 2 years, 2 years yatunthu, madepartment osiyanasiyana, ma secondary schools, apolisi, achipatala ndi anthu osiyanasiyana kapena madepartment osiyanasiyana amene amalandira ORT, ndalama zimene zijazo pa pepala zikutheka, mu system ya IFMIS zikutheka, koma anthu osakulandira. Kodi simano service delivery iyenda bwanji? IMCP mwafika ndithu size yochita corrupt ngakhale IFMIS. Ma secondary school amene amadalira funding kuchokera ku boma pa mwezi wina uliwonse, they are no longer functioning. Chodabwisa nchonena kuti every month ndalamayo ikumachita pass, budget iyo ikumachita pass, koma anthu okuti alandire ndalamazo zikulephera, ndalama sizikubwera. Kodi kuba kwa inu kumulibe nako manyazi? Ndiye mmabwera kuti muziko muno muzatanimo? Chifukwa ti china chilichonse sichikuyenda, china chilichonse sichikuyenda. Tikapita kwa anthu amene anapita kutheba, ena ayiwo ndi anamwalira kale, koma ndalama zawo munalandira kale ngati boma, simukufuna kupereka. Tikapita kwa anthu a pension, amene anthu akuzunzika kwambiri, anyamata muno mMalawi akuzunzika kwambiri, ntchito zimene kulibe. Lero limwe alitenga zikoli ndikulisandutsa kukhala la ma Chinese. Tapita ni ku Lower Shire ukuku kumene ma Chinese akupanga njanji. Mupite kumene kuku, mukaone kuja kumene akupanga canal, mukaone umphawi umene uli ndi Amalawi, kumenyedwa ndi ma Chinese kumeneko. Kumeneko kuli anthu amene akugwira ntchito, azibale awo ama ministers, amene ali ndi ma fake, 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 fake ma licenses. Mukupanga ma license ku Chikwawa, mukupanga ma license ku Lunzu, mukupanga ma license ku Lilongwe, onse amene a fake, kumapereka kwa azibale anu amene mukuwaona kuti akuyenera kumalowa ntchito muno mMalawi. Muno mMalawi china chilichonse has gone to the dogs. Malawi sali bwino. Ndiye lerolo inu a MCP musapute dala a Malawi, musatokosole dala a Malawi kumatuma anthu anu kuti azinyoza UTM. Ndipo tinene panopa mopa Mulungu kunena kuti kupanda UTM inuyo simukanalowa mboma. Ndiye ena ife tikamakuonani timakumverani chisoni, timaziwa history yanu. Lero simungakatume zisilu zanu zimene zimakulankhulirani ngati ma activists ndikumakanena kuti aye, pa ballot panali Chakwera ndipo pa ballot panalibepo Chilima. Are you really serious? Anthu tikulira mpakali panopa, tikulira. Ndiye lero muzikatulusa ma statement omunyoza Chilima. Ndiyetu ndikuwuzeni, sitithana nanu, simuthana nafe. Inuyo ngati mukufuna wowo, muyambise wowo. Ngati mukufuna zoyambana, tiye tiyambane, koma pasatuluke mawu omwe amunyoza Chilima. No way, no way kuti muzikamunyoza Chilima lero after kukusukasukani, kukusangutasangutani, kukusetasetani inuyo kuti muoneke who you are today. Muusiye mzimu wace uwuse mumtendere. Ndiye ndikunena kuti zimene mukuyambazi, zokuti muzilankhula ma statement omanyoza anthu a UTM, omanyoza mzimu wa Chilima, zimenezo Amalawi salola. Ifeyo sitilola ndipo timenyana nanu, tithana nanu. Inuyo kaya mukudalira poison, kaya mukudalira mfuti, zimene ife tilibe nazo ntchito. There will be a day Amalawi atalankhule. Ndikuthokozeni inu a AFORD for the statement imene mwapanga yonena kuti mukufuna mupite ku court. Ifenso Amalawi First tikujoyina, tikufuna tipite ku khoti, tikapembe khoti kunena kuti apereke ufulu kwa Amalawi amene akufuna kuvota. Palibe kuvotera chanzika, chifukwa chanzika chimene mwakonza inu ndi chachinyengo. Mwapanga zinthu zachinyengo osalembesa anthu onse, ndikukapanganso chanzika chokunja, ndipo mayina onse amene apangidwa za nzika onse ndi a Central Region. Musaone ngati Amalawi ndi ogona, ayi, Amalawi si ogona. Choncho ife Amalawi First tikujoyinana nanu. Komanso ife Amalawi First tikujoyina a business wonse amene akuvutika m'maboda, kunena kuti ma dam amene akufuna kukonzedwa a ndi anthu a business. Ife Amalawi First, ngati MRA sichosa ma sticker, ifeyonso Amalawi First tikuyitana anthu tipite pa msewu. Komanso ife Amalawi First tikupempha anthu nonse muno mMalawi kunena kuti tiyeni tiziyasa makandulo every day. Tithokoze Atupere Muluzi amene apezeka ku candle light ya ku Ndilande zulo. That's a way to go, my brother, my president Atupere Muluzi. Mwaonesa leadership wanu, mwaonesa kuti ndinu mwana wobadwira muno muziko, ndipo imfa ya Chilima ikukupwetekani imene ikupwetekera Amalawi wonse. Zimene zija mwachita Atupere zija ndiye usogoleri umene mwachita uja. Tipembeso asogoleri ena amene asali a fake, mupange zimene apanga ngati Atupere Muluzi zijazo. Tiyeni tiyase makandulo, ndikuti tu wina aziombera yekha, wina aziombera yekha, wina athawa yekha. BP izingokwera daily pakana chilungamo chizaziwike kuti kodi chinachitika ndi chani. Ndi pamene anthu tizasiye tikuyasa makandulo. Musaone ngati Amalawi ndi opusa, ayi. Inu ndinu makape kwambiri a MCP inuyo. Ngati mukundifuna, mundipeze ndili mulilongwe muno, koma ndifuna ndinene kuti nonse inuyo a MCP ndi makape kwambiri, anthu osayamika inuyo, anthu amene mukunyozesa mtundu wa Achewa kuti anthu aziona ngati Achewa ndi anthu osayamika. Inu ndinu zisiru kwambiri. Ndiye musaone ngati ife tikukuopani, sitikukuopani. Tumizani anthu anuwo andipeze, kapena mutumizenso ma activist anuwo apangenso ma audio ena onyozanso kawiri. Koma ndifuna ndikuwuzeni, lilipo siku limene Amalawi ati atuluke. Amalawi akatuluka akaonesa mkwiyo, aonesa mkwiyo Amalawi, chifukwa Mmalawi muno zinthu sizikuyenda. Ndipo inuyo mukanangochita resign, muchite resign chifukwa che zinthu zakulepherekani. Lero kuwaona maminista amene akuyenda ndi ma 40 million kumapereka kwa ma delegates, ma 70 million kumapereka kwa ma delegates, umangoyimba m'manja phuu, kunena kuti satana alikodi pa ziko pano. Koma siku lake ndi limodzi, siku limodzi ndi limodzi basi. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, from Njeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Central Africa, kapenanso ena akamanyadira amanena kuti Southern Africa. Kunali kuyankhula kwa